Hello, I hope you are doing well and taking care of yourself. Um, I was recently going over my old French poetry, which is very corny and very 2018 and very homoerotic. And I thought I would share some of it with you because I think it is very instrumental in me having become the way I am. And so the first one is called Découvre-moi ton âme. Pars-toi d'un décolleté qui me laisse voir plus que ton cou ou ta gorge ou ton enveloppe charnelle. Amour, laisse-moi voir ce que le ciel déchu a caché sous vulgaire parure humaine. Amour, déshabille-toi de l'existence. Elle ne me donne plus satiété, tous ces mirages frêles, effervescents et ma gloutonnerie de sens désabusés. Amour, ne prends pas ma main, mais mon âme serre-la comme on serre un enfant, porte-la dans ta poche, montre-lui ce qu'elle rate à rester douce et sage dans le monde des vivants. Amour, embrasse ma face de gosse et de lèvres célestes, orbite et explose, mais surtout laisse-moi sortir, aspire tout de moi qui est cruellement mortel et d'un souffle ancien, expie mon corps chétif. I think that growing up with like the French poetic tradition was really instrumental in the way I conceive of language today, because obviously like English poetic tradition also relies really heavily on like form constraints, but I think in France it's so celebrated and it's so like integral to how you grow up and the education you receive. So I don't know, I liked growing up and really playing into that form. I think it gives you a rigor that I really liked having. I'm gonna read a second poem. I think I'm gonna read 3 in total. That is called Eurydice sous la nuit. Ramène-moi ce soir fatidique et fatal, où l'air est lourd, chaud et plein de promesses, où la fureur de la nuit rend tout malléable, où nos corps se meuvent et nos âmes se pressent. La cigarette froide et l'odeur de tes cris se mélangent encore sous mes paupières closes. Était une prison humaine, était un électron libre, étaient tes lèvres en violente osmose. Cette nuit, il y a quelque chose qui brûle, et c'est sans doute mon cœur ou bien sa cage, je ne sais plus, qui combuste et crible de vie sa candeur. Cette nuit, le soleil s'est levé, juvénile et nu, et nous nous sommes habillés, mais un peu moins qu'avant. J'ai confondu tes yeux et le ciel et sauté dessus. Tu as crié un cri plus âgé, j'ai embrasé le ciel de cendres. Vénus et Apollon ont depuis fait mon deuil, mais tu me cherches encore. Dans la fumée d'une cigarette, j'ai laissé la nuit en héritage et mon corps sur ton seuil et sur la note de l'existence enfin régler ma dette. Mais ramène-moi ce soir où tu vis encore, où il n'y a de mort que dans la certitude de l'envie, où les généraux de notre guerre enfin s'endorment, où nos armes sont nos âmes et le combat notre esprit. Eurydice, je veux que les choses soient douces. Fais l'amour à Orphée et enterre-moi en son sein jusqu'à ce que tes yeux te perdent assez pour te faire voir l'amour, clôt tes paupières dans un sommeil d'astre qui s'éteint. You know, I really thought about trying to translate some of these, not for like artistic merit, because I think they're very like adolescent-y, but just so that I guess people who I'm close with now can understand like what I was writing about when I was like 16. But I like
not touching them. I like not editing them. I like not translating them. This one was about like, I don't know, partying, being young, feeling the passage of time, and kind of like the horror Odyssey thing where it's like looking back at something makes it almost disappear, yet it is the only way through which it can exist. Anyways, I'm gonna read a last poem now, and it is called Et nos corps perdus, ou Les corps perdus. Et quand tu auras fermé nos yeux, comme le soleil s'accroche à l'été de griffes brûlantes, que la lune enchante la mer pour qu'elle t'enlace, comme l'océan obscure l'air pour mieux y descendre, que la brume se fond à l'éther pour enfin te voir. Je m'effacerai de la plaine, plongerai dans le ravin, et au lever du soleil, en déchue majesté, pure et aquiline de ton souffle cristallin, je laisserai languir ta nouvelle rosée. Danse entre mes dents la mélodie de tes peines, je serai un soupir dans ta partition criarde, vendrai ma voix pour un silence dans la tienne, mes cordes en collier, mon torse en épave. Je m'ouvrirai en deux pour te laisser une place là entre mes côtes et mon cœur de carbone. Tu la visiteras en hospice et en hommage au miasme de nos vies qui, morbides, y dorment. Je serai la mer rouge de ton idylle, idole, je boirai le nectar de ton être, m'étouffant en semant sur ce que je suis, l'hérétique qui prie tes lèvres, puis sur chaque phase de mon disque de flamme, ça ta clope, ton essence, ta came, tu liras, ce n'est pas le lever de ton jour. Ce désespoir illusoire qui te brûle, ce n'est pas un message d'amour, d'incendier ton nom sur les corps perdus. So that's that. I realized reading it again that like I feel like I had a really good or like a really interesting approach to imagery, and especially because I was reading so much like old Baudelaire, like Rimbaud poetry, but the structure itself, in spite of the fact that I was really trying so hard with structure, because it was like you are taught to write a certain way and it has to rhyme a certain way, and even as I read it, like I'm not reading it properly because like some of the syllables you're supposed to insist on, like it's very technical, but in truth my sense of rhythm was really not, like it was alright, but like I think what stands out to me the most is really like the language itself, the small expressions, because I think that is what was cultivated the most, ironically, by the French poetic tradition, and that poem was kind of about like the futility and the uselessness of like, again, the random partying, the drugs, the whatever, and I was like 16 reading this, I don't know what was going on about, but I feel that discovering, that discovering English, like more fractioned, more like spoken word poetry was really instrumental in me becoming a better poet, or at least having more fun with it. So that's that. Anyways, bye!